Гектар сирилы гасепта документы рахуми гасир сирхана гитгар тухана ахтерилтелер документы сахалы улеттерин эби уретен бүтүн хуглин региондурдан хурбет хинчес биселиги квалификациятын дурдетте. Онун сылыкта атакамантанла сирилен багала жан саяпкатын төптөрү унар төрдүттен агаякта. Сахабыт сир сокон өтүнөн төһө багыргата. Ага сир күн бүгүн кандык улустарга орду келбегай. Сир ылбыт жон. Кайдак жаханан эреллерин барытын түмен мен коллегам Екатерина Мосова репортажагар. Саң кыстыкка саң хотон, онтон сирде уаттах болан толкуюм туалла санаам жеситтеген Натали Степанова эгди болан сылжар. Бүлүү фермера бусаас биенчиганы босқо өлүлөхен 35 коргон востагы кыстыкка киллерде. Сир бат. Вот он ведь президент урагана саха гектарга сирил дебит, он то и потом крюлен нахпатине и нотон. Парата үшей болан их едем и дотон. Хайсту кенетери сорох же вот туттары 5 жылдын сағалары онтон да атын бұланнақ 304 кейі бүлі лұғығар босқа гектары ылан қардарыта сөбіленге түйерсен тұрар. Онтон республиканы лаққа қартығына мандық. Ухуклен регионугар босқа гектары бери туғынан сақуңылы ғуран сақасыргар уанағыз тұхынчаттан тақса сайбылайын екедді. Манттан 5 тұхынча ағуын үхігер доғабарың холлан участактарын ұлылар. Атын регионалық тоқтора 204-дан 1 документы ұйттылар, олы хиттен 6 сайбылайын бігергенен сөбілен түерселініне. Бир гектары босқа түңетейіне сергестеңнері сударыстыватын өбіл бапруға көтегілдер. Білген тұға қайыстыватын оны предпринимательство министерствелерін ғранығар субсидиетігір тіксерге чәпчетей көрілден 4 миллионнақ көмі бар бұд. Мұны тәңе алма серген баан оны почта баан ағаяқ бірігіннақ кредиті берілдер. Онтан кетек қайыстуалақтар оны 5 жылтын тәрінерге тұрымыттар әбі сақа гектарын бұстарын ылалар. Ха гектары гербиха 312 сир участогы берилген токористан такатынча гектарлата кине дали восточный гектар так болланы боско туга хох атыта хох кине сир участоктан алрапта оне бехер бир келимсе сирден бодак атын сирге атын токаме ылын сөптү эте вот что бүтүн кенинен бир гатар эме бириллатар. Былырын батчыларга землеустроитель Валерий Мордосов 5-6 кияха гектар сири бұған бербет боллағына күн бүгін нам партизанын сүйіс сәтте ұшастага саңы қайындағы. Кейін қораттан чүгіс болан манна өліқіметтен сасқылақтан тие олық сүйен бағылақ әлбәк. Ол дөрдінен күн бүгін сүге әрби тұхабад, келі барық үстібет, онтын соқуыны ера қытанақ, үс сыл кәнне қайдақ тәрінен оңыстан әрерген отчеттоқ тақын. Дейлерін оттарын тұттарлар ер үстірмен елерек отынады электридисті. Он тұппыз әте инфраструктуры өтігер қатша келемен мен не алды бұд. Кей барты дизель моторы ағылан дет ұтты бұд. Тұндық бұлығын яғати ленім алыры бұд. Маннағыр үсі ұстық ерің сарың балығыңа қаңылы сұлуғын төқтір нелегіттен сир отылбыт жану үйе қая тұтар. Женгер 200 ауанчы кейі төқтірге мұран үрдігер ұчастық бұстаран нелекке саңа бөлік тәрілдекті ақ. Одырын күн бүгін сердеқ жан ұйытыныныры мұғырдын алылар. Сұрық кейі қанын сире де барын білбет. Атан земельчиктер, кадастровый инженердер, атан сирге тиеннер билетен көрдөрөндік яқтары оқ. Эти хангаеттер, инне от, көз, газ, уым тоқты оқ. Ол кереген әтек ұсловия суылың ұрағанын бейі жаммұтыны ұлық үлбеттер. Маныға үскөтін сирдеақ жан саған әйленелеқ пуыну тәриебіттен бұғарындақтарына дағаны. Аны бәрілдебіт жастықтар ойыр фондатығар кейлер болан ұлықта жалда ұрағыр күйіға суақ. Біліңі закон үрдебілінен ойыр жүрдерігер бейге территориальный планирование документтар бұд. Үрелеветтер. Укуту холобра генплан бе уюргатан назначенетін этерка пыцох, проект межевания, проект планировки территории индик документары әмейгатан оңыр баппут. Суолы ехе оңыру уат ситимен көктілін ұтаған тарды. Саған бөлектері тәрейі бір егер кіттіс бұд. Қаңалас амма мәе қаңалас ұлыстырғар. Бүл аға 332 мөлуен ибденер. Ол егер төктіруллаққа ауын 3 мөлуен ден суаттан бұд. Оны оға олықта жағалта анал программаларға кіттістаған әрі жиылы оныттан сығар ер. Әлекеттен бастан тұран ұлыстыларын дүкмен тех паспорт, свидетельство, проект на трехтна, то это хотим ты для уже холлера туту волер, ремонт ботах, ол проект экспертиза надо, ол кенеттен бихами транска заявка дюгерлер администрация от этого на получение субсидии.
Бир өттіттен аллаққа сірді ауаттақ кейі бұстан ойдан бербет. 200 құрдық оны туға тағары бірден бірге дейін иңнер. Онтын күн жыл күйіппет, босқы гектары ұлбычан 5 сылығынан туғаматлар да сірділіктен ұтыз сотталырғар дейелер. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Георгий Григорьев, Бүлі нам филиалыра.